kwafika fetereza koma fetereza ameneyi pokatsitsa driver yo wang'ambika. Driver wang'ambika chifukwa chani? Fetereza wabwera. Tilankhuleni mupitiriza nokha. Ndilo why amatawa driver why watawa. Anyway, nkhani sinatambasule bwino komano then tikhozaona kuti mutu wankhani ndona kuti fetereza wabwera komano wabwera ndi mchenga. I mean mchenga tiziti fetereza kapena mchenga uli mchenga wabwera fetereza wabwera koma mchenga muli mchenga. Anyway, sindifana nkweza mbili tiyeni tingoonera video hii bwinobwino koma tisanaonere tioneleka kanyimbo ka fetereza ayi kanyimbo simuonera basi anthu mundibalamulisa onani video hii guys awuli fetereza wabwera komano mchenga Ulu galimoto iyi ya Almeda bompa ndolankhula pano kuno ku bypass kuzankutu ku 1 acre fund driver waithawa koma wailowesa bwinobwino pa bay kuti isise koma waithawa waichosa fetereza waipanga mix ndi doti. Driver lawe namuona wamfupi wati ndevu take tinayi limodzi bompano fetereza ake na ameneyo moti ndi doti mchenga ndithu ya Almeda bompano nthawi yomweno tikulankhulayi moti feterezayo amasisidwa paja pa 1 acre fund. 1 acre fund. 1 acre fund. Amasidwa pamene popo ine ndili pomwepo ndabwera kudzasisa mbewu iye amasisa fetereza ndampasanso mpata kuti apite pa bay ndineyo ya Almeda koma driver layo wathawa pompano wangwesiya gamoto pa bay iye nkutuluka pa gate akumusakasaka sakumpeza kuli magalimoto ambiri a Mozambique monga amene mukuoneramo koma driver wathawa. Ndikuwuzeni khale ndi imeneyo.